Publicidades El Vanidoso. Ya llegó el amigo Enrique del sonido Virali, el líder del barrio, y como él no hay ninguno, llegó Luis Díaz del sonido Combo, sonido Marley, el guerrero del sonido, sonido Frenesí, el rebelde del sonido. Eleazar y Gabriel del sonido Hechicero, Francisco Romero del sonido Pancho, Armando Velasco y el sonido Ave Fénix, José Pasarán y el sonido Panda. ¡Vaya! Y esto es para que lo goce La Comadre. Publicidades Payolis en Los Ángeles, California. ¡Huepa, huepa! ¡Échale mi Virali! Ya llegó Omar Olvera del sonido travieso, Salvador Esteves del sonido Mágico Dragón y el DJ Pérez, con él tú la mueves. Y el sonido Alfa 74 de la familia Aguilar. Y estos son los sonideros del estado de Florida. Les habla y les saluda el grupo que está de moda. Y ellos son... Este es el grupo Macao. Báilalo sabroso, Enrique Carlos Galarza, el tercero.